Nah, inilah penyakitnya nah. Sian ngawasnya no. Sejumlah video warga beredar di media sosial yang memperlihatkan sejumlah kerbau warga mati mendadak akibat serangan wabah ngorok atau Septicemia epizootica SE awal pekan lalu di Kabupaten Ogan Kombring Ilir, Sumatera Selatan. Dari catatan Dinas Ketahanan Pangan dan Peternakan Sumatera Selatan, wabah itu sudah menewaskan tak kurang dari 431 ekor kerbau yang dipelihara warga. Pihak terkait menyebut wabah SE yang menyerang kerbau warga disebabkan bakteri dan sudah diketahui sejak awal Maret lalu. Dinas Ketahanan Pangan dan Peternakan Sumatera Selatan sedari awal sudah melakukan penanganan pada kerbau-kerbau warga yang sehat dengan memberikan vaksin dan pengobat agar wabah tak menyebar. Penyebaran wabah mudah terjadi karena warga di Sumatera Selatan menernakkan kerbaunya secara liar atau dibiarkan di padang umbaran. Vaksin dan obat juga sudah didatangkan di kabupaten yang memiliki populasi kerbau di Sumatera Selatan, di antaranya Kabupaten Oki, Muratara, Ogan Ilir, dan Banyuasin. Selalu berkomunikasi dengan kawan-kawan, sehingga pada kemarin Selasa langsung turun tim kita semua ke beberapa kabupaten. Seluruh hampir dokter hewan kita turunkan ke kabupaten dan mereka melakukan edukasi, melakukan pengobatan, melakukan vaksin sampai tengah malam. Nah ini, dan hari ini pun kita lakukan dan besok pun sudah ada jadwal, setiap hari kita akan mengadakan sosialisasi dan komunikasi dan edukasi dengan kabupaten kota dan peternak-peternak. Ini mudah-mudahan kita bisa pengendaliannya. Peternakan secara budidaya untuk kerbau mendesak dilakukan agar memudahkan penanganan jika terjadi wabah. Kerbau rawa di Sumatera Selatan diternakkan warga secara turun-temurun, selain untuk diambil daging juga diperah susunya. Purwantoro, Kompas TV, Palembang, Sumatera Selatan.